Azordi, li fer exakteman 3 an depi ki mo ti met enn video lor YouTube, kot mo ti demann bann imam, bann mufti, bann sheikh, mo ti demann zot, eski zot kapav donn mwa vre tradiksion premie verse dan Koran, dan Koran, mo ti pou mars ar zot 40 banane. Zot trouve kler, mo ti avoy zot mem bann let an ekri. Avan sa, mo'nn avoy zot bann let tou. Tou bann sef ki ou kone, tou bann latet bann institision, mo ti ekrir zot enn let, mo dir zot kouma, eski zot kapav donn mwa vre tradiksion premie verse di Koran, mo mars ar zot 40 banane. E mo finn dir zot ki, wi, mo dir zot, si zot resi explik mwa, mo ti pou mars ar zot 40 banane. E kan zot pa pou resi, mwa mo pou vini, mo pou explik zot, e zot pou trouve ki Allah pe koz vre. Vwala, le 3 mars, le 3 mars 2016, mo ti met sa video la, si zot bizin link la, mo kapav donn zot li. Azordi, le 3 mars, exakteman 3 an. Mo ti pe prepar pou fer enn meyer prezantasion pou sesi, me vi ki finn ena bann evennman finn deroule ki mo pe fer li an pli bref, pli fasil, e petet prosenn fwa mo fer enn meyer prezantasion lor sa size la. Me vwala, mo pe vini donn zot depi tou letan. Pou lapremier fwa, zot pe gagn lokazion ekout vre tradiksion premie ayat depi dan Al-Quran. Bon, vwala. Trwa premie verse dan Koran. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Ar-Rahman ar-Rahim. Zot trouve dan sa trwa premie verse la, ok? Apre nom Allah, ena le nom Ar-Rahman e Ar-Rahim. E toutswit, met lanfaz dan trwaziem ayat, Ar-Rahman Ar-Rahim. Mazinn sa bien, Ar-Rahman Ar-Rahim, dan trwa premie ayat, ena lanfaz lor Ar-Rahman Ar-Rahim. Toutswit, kouma koumans Koran, apre nom Allah, ena nom Ar-Rahman Ar-Rahim. Ok, mazinn sa, be la nou pe vinn lor premie ayat. Pli tar, mo pou explik bann lezot ayat, be la nou vinn lor premie ayat. Ok? Bann la finn dir ou toultan ki nou bizin bann volim bann liv hadis pou explik Koran. Ok? Nou pran lexanp, ena enn liv apel liv Bukhari ki finn ekrir plis ki 200 an apre Koran, par enn imam ki ti enn Zoroastrian, pou dimoun ki pa kone, sot dan Ouzbekistan, li vini, e li finn ekrir enn liv kot li finn kolekte 600 000 hadis. Kan li finn kolekte 600 000 hadis, li finn trouve dan sa 600 000 hadis la, plis ki 500 000 li pa fiab. Ladan, li finn met zis 7247 hadis dan so liv. Ok? Mwa, mo dir zot, be si hadis explik Koran, zot bizin pran hadis la, explik mwa kot ki hadis ki explik sa ayat la. Me zot pou trouve, non? Ale, al rode ki hadis ki explik. Premie zafer, liv hadis la, pou rod sa, Bismillahirrahmanirrahim. Sa pe prouve ki sot depi kot Allah. Pena Bismillahirrahmanirrahim dan bann liv hadis. Al verifie, zot gete. Ok. Savedir liv hadis pa finn kapav explik Koran. Pli tar, mo fer enn introdiksion lor bann liv hadis. Me an atandan, mo pe dir zot, download hadis lor Play Store. Download li an angle oubien an franse. Download li, lir li, enn devwar, zot bizin lir li. Parski kifer bann la kasiet zot li deryer zot ledo? Dan sa video la, zot pou trouve, mo ti demann zot zot lalis liv osi. Zot pa kapav donn zot lalis liv. Kifer sa? Kifer zot kasiet zot liv deryer zot ledo? E ou trouve kan ou download version franse oubien an angle, li koumans koumsa, li dir, par exanp, li dir, Hazrat Umar pe raporte ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa. Lerla ou pe panse ki vremem Hazrat Umar pe raporte ki Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir sa. Me kan ou al get text arab ki Bukhari finn ekrir, ou kone ki manier inn ekrir laba? Inn ekrir A pe raporte, ki B pe raporte, ki C pe raporte, ki D pe raporte, ki E pe raporte, ki F pe raporte, ki Hazrat Umar pe dir Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir sa. Me kifer, kan zot pe met li dan tradiksion, zot koup sa bout la? Parski tansion kan dimoun pou lir, pou gagn bann dout. Me mo dir zot, fer enn devwar, fer enn devwar, bon, mo explik zot ki ena dan bann liv la, fer enn devwar, al download sa liv la, lir li koumansman ziska finision. Lir li koumansman ziska fini, ou trouve liv hadis, li pa explik Koran, premie ayat de Koran, li pa explike. Deziem zafer, zot dir ou kouma bizin diplom dan lang arab. Diplom dan lang arab, zot dir ou kouma bizin tafsir. Zot dir ou kouma bizin bann alim ki explik Koran. Ok? La, mo pou prouv ou ki enn sel kou touletrwa, ki li pa vre. Kalifikasion diplom dan lang arab pa kapav explik Koran. Tafsir Koran finn fer erer dan Koran. E bann alim zordi pa finn kapav, mo donn zot trwa sours, pa finn kapav explik Koran. Get mo pou prouv ou li la. Sa Koran la sot depi Larabi Saoudit. Propriyeter lang arab. Ok? Get kouma li tradir premie ayat dan Koran. بسم الله الرحمن الرحيم. Au nom d'Allah, le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Voilà. Sa, savedir, rezilta tafsir, lasenn tafsir ki finn ariv ziska nou azordi, lasenn bann alim, bann sheikh, bann mufti ki finn ariv ziska nou zordi, e diplom dan lang arab pe dir nou ki le tout miséricordieux, le très miséricordieux. Aster mo pou prouv ou ki li pa korek, tradiksion la li pa bon, ena erer ladan. Ou kone, kan mo dir tou lexistans, sinbolikman, mo prezant tou lexistans. Dan tou lexistans, ena Satan, Shaitan, ena anz. Ok? Ena profet, profet pa Mousa, Moiz, ena Faraon. Ok? Kan mo dir tou. Me kan mo dir tou mizerikordie, vedir, si Allah li tou mizerikordie, li bizin met Shaitan ek li bizin met Shaitan, li bizin met Faraon dan Jannat. Ki li pa vre, li. Explikasion la, li irasionel, li pa bon, li pa korek. Allah li pa tou mizerikordie, si tou mizerikordie, li bizin met tou dan Jannat. Ki nou kone ki se Satan pou al dan lanfer, Faraon, pou so bann inzistis ki li finn fer la, li pe al dan lanfer. Savedir, tou mizerikordie, li pa vre. Aster kouma mo dir ou, tou sa bann, seki bann la pe dir ou explik, bizin hadis pou explik Koran, bizin kalifikasion lang arab pou explik Koran, bizin bann alim pou explik Koran, mo dir ou tou sa la li fos. Me ki kitsoz ki explik Koran vremem? Ki kitsoz ki explik Koran? Ar-Rahman, allama al-Qur'an. Se zis Ar-Rahman ki ansegn Koran. Kifer Allah inn swazir nom Ar-Rahman pou dir ansegn Koran? Allah, swa nom ki ena la, inn dir Ar-Rahman, allama al-Qur'an. Toutswit, kouma ou koumans Bismi Allah, ou dir Ar-Rahman. Ki ena dan sa nom Ar-Rahman, la? Allah remet lanfaz ankor dan trwaziem ayat, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Ki ena dan sa ayat la ki'nn sele pou bann ki zot leker finn sele avek Koran, pou ki azordi, kan nou ouver ou leker avek Koran, Allah revel ou sa vre nom la, so vre nom, so vre meaning. Ok? Aster, kouma nou pou kone Ar-Rahman ki so vre meaning? Ar-Rahman mem pou ansegn Koran, hein? Pa mwa, hein? Pa mwa ki pou ansegn Koran. Ar-Rahman, li pou ansegn ou Koran la. Kouma? Ou kone, ti ena enn zwe apel le clé de Fort Boyard, ou kone, hein? Kan ariv dernie faz, dernie staz, e donn zot enn bann fraz, enn bann fraz. Sa fraz la, li indik enn sel mo. Sa mo la, si zot dir li korek, zot dibout lor bann alfabe ki bizin, oubien zot met bann boul lor alfabe ki bizin. Si mo la, li korek, ou trouv trezor nek tonbe. Ok? Aster dan Koran, ena 57 plas ki mansionn Ar-Rahman. Ena 114 plas ki mansionn Ar-Rahim, de fwa plis. Kan ou pran sa 57 plas la ki mansionn Ar-Rahman, kan ou gete parey, ou pe trouve li pa pe refer atribie a mersi, mizerikord. Me par kont, Ar-Rahim, li pe enn atribi de mizerikord. Mo donn ou enn bann lexanp, hein. Dan soura, dan sapit 19, ena 16 plas pe mansionn Ar-Rahman, 16 plas. Ok? Ladan, dan verse 18, mazinn sa bien, verse 18, kot Mariam, Marie, Isa alayhis salam so mama. Letan sa anz la ti transform avek enn lom, enn om ti vinn ver li, li dir, "Mo sers proteksion." Seek protection avek Ar-Rahman. Ok? Kan ou trouv dan soura, touzour, ayat 45, soura 19, ayat nimero 45, ou trouve profet Ibrahim ti dir so papa, "Adhab min Ar-Rahman", pinision. Pinision depi Ar-Rahman. Kouma pinision? Enn to merciful, attribute of pinision, li marse avek pinision? Non, li pa marse. Aster kan nou vinn dan soura Yasin, soura 36. Ok? Soura 36. Ayat nimero 11. Kot pe dir ou khashiya Ar-Rahman, per. Per Ar-Rahman. Eski ou per selwi ki ena pitie? Li pa rantre. Li pa lozik, li pa rasionel. Aster kan nou vinn dan soura 36, ayat nimero 23. Kot pe dir ou, zot per enn, sapit 36, vers 23. Vwala ki vinn, et c'est tout miséricordieux, mais veut du mal. Le tout miséricordieux, mais veut du mal. Kouma le tout miséricordieux kapav veut du mal? Me par kont, kan ou pe get sa mo la, me lemal. Eski ou pe trouv li pe link, li pe konekte avek enn atribit an mizerikord oubien enn atribit pwisans? Pwisans oubien klemans? Kan ou pran tou sa 57 ayat la, kan ou met ansam, seki Ar-Rahman, ou pe trouve, li pe refer attribute of pwisans. Alor, lerla kan ou link tou ansam, ou pou trouve Ar-Rahman ve dir le Tout-Puissant, the Almighty. Ar-Rahim ve dir the Merciful. Se pou sa ki partou, dan tou sians, kan ou trouve, mem enn art martial ki dir ou, le pwisan, klemans, the Almighty, the Merciful. La li konplete, the Almighty, the Merciful. Se pou sa ki, normalman, vwala, lapwisans ek laklemans bizin balanse. Lapwisans ek laklemans bizin balanse. Savedir, vre tradiksion, li, au nom d'Allah, le Tout-Puissant, le Miséricordieux. The Almighty, the Merciful. Mo pou fer enn meyer prezantasion pou sesi, me vwala, mo finn prezant zot vre meyer tradiksion pou premie ayat dan Koran. Omwin, si zot pran pasians, mo montre zot boukou bann trezor ki kase, bann la pa kone, mo pou bizin vinn montre zot boukou bann kiksoz ki mo bizin vinn montre zot. Seki ena dan Koran ki bann la pa konpran. Zot pa konpran. Premie ayat dan Koran, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Au nom d'Allah, le Tout-Puissant, le Miséricordieux. Mo pou fer enn lot video kot mo pou prouv zot Allah, literalman, ve dir le Dieu, le Dieu. Mo pou fer enn lot video lor la, me la, pou lemoman, mo finn revel zot enn nom Ar-Rahman. Mete, pran Ar-Rahman, met li dan tou sa bann ayat la, gete. Ou trouve Ar-Rahman, khashiya Ar-Rahman, per le Tout-Puissant. Nou pa kapav per le Tout Miséricordieux. Li pa konekte. Me Ghafour, Al-Ghafour Ar-Rahim, le Pardonner, le Miséricordieux. Sa wi. Savedir nou konplet, la li konplet. Sa fraz la telman li pwisan, li konplet tou. Zis dan sa fraz la, nou dir, au nom d'Allah, le Tout Miséricordieux, le Tout-Puissant, le Miséricordieux.